Kuja, kuja, madam gavana. Kuja, madam. Kuja, kuja huku. Kuja, akuje peke yake. Tuongee naye kwanza. Tunaongea na madam, tunaongea na madam gavana. Hii nimewafanyia nini? Tunataka kuongea na madam gavana peke yake. Shida iko wapi wakubwa? Samurega, will you excuse us? Eh? Tunauliza shida iko wapi? Sisi tumekuja mkutano ya kanisa. Shida iko wapi? Tumefanya shida gani na makosa gani? Na mkubwa wenu ni nani atuambie shida iko wapi? Mkubwa wenu ni nani? Mkubwa wenu ni nani? Ndio tumekuita, madam, hapa. Madam Governor, kuja tuongee huko. Sisi tumekuja mkutano ya kanisa, shida iko wapi? Wangapi Meru County wanakuja mkutano? Mbona mnazuia mtu kufanya mkutano? Mimi nimefanya makosa gani? Hii ni kanisa. Tumekuja kuhubiri kama vile wengine wanahubiri. Tumekuja mkutano kama wengine. Makosa yangu ni nini? Niliambia county commissioner one week ago. Rĩu aurire na nda. Akaniambia iko. Rĩu kũrire na nda juu. Niliandikia county commissioner one week ago. Nikamwambia nitakuwa hapa, provide security. Sasa mimi nimewaona nikafikiria ati mnakuja kutulinda. Mnazuia magari zetu kuingia kufanya mkutano. Threat gani? Ni kumaanisha hakuna kanisa itafanya mkutano Meru? Mmechukua kiti yangu, mnanizuia kufanya mkutano ya kanisa. Mimi ni bishop, nimekuja kuhubiri. Kazi yangu ni kulinda usalama, si kunifukuza. It is very unfortunate. Mbona msipatiane usalama, mimi nihubiri, niende? Na mbona asubuhi ndio mnasema tusikuje? Wiki mzima mlikuwa mnajua kuamka. Mbona hamkutuzuia wiki mzima? Tumetangaza mkutano the entire week. Kwa redio, kwa TV, kila mahali. Na mlikuwa mnajua. Sasa hii siasa ndogo ndogo ya wanasiasa inazuia nyinyi kufanya kazi yenu. It is not right. Unajua ni jana nimesikia Senator Kaguri alikuwa analipa vijana. Nikasikia MCA walikuwa wanalipa vijana. Sasa badala ya nyinyi kutulinda sisi raia, ni kushirikiana na politician ambao hawataki mama. That is the position. So, madam, we have It is very unfortunate. Madam, we have been instructed to maintain our instructions. By who? Na the team, the security team that is in charge. Why did you allow us to come as a church all the way? Ungetuambia juzi tungecancel mkutano. So that is why we are here. Utanifinya mpaka lini? Tuko hapa kwa sababu ya security yako. Utanifinya mpaka lini? Because hatungependa kuona mtu yoyote ama hata wewe mwenyewe. Mbona msikae hapa tufanye mkutano muone kama itakuwa na shida? Si mkae hapa tufanye mkutano, haitakuwa na shida. Ni wanasiasa hawataki niweke mkutano. Ya kina Ndagi jana walikuwa hapa na Tunasikia raia inasema, watu wa Kathuri Murungi, watu wa ma MCA ndio wamepanga vijana ndio tusiweke mkutano. Wamechukua kiti yangu. Mimi kama mhubiri sitatoka kuhubiri. Sitatoka kuhubiri. Sasa very unfortunate. Watu wako hawako wanachukua simu. Watu wako hawako wanashika simu, Madam Governor. Kwa hivyo sasa, kwa sababu hakuna security, hakuna mkutano itawekwa. And what is the truth? I'm asking you, Andre, niingie hapo, nihubirie watu, niwaombee, nilinde, niende. Ndio mlikuwa mnauliza maswali mengi, oh, ati msipeane vitu, oh, ati msipeane. Nani amewaambia mimi nakuja kuongea siasa? Hii ni kuhubiri. Tunaomba kwa heshima leo. Tunaomba kwa heshima. Tunakuomba kwa heshima. Hii si mzuri, hata ingekuwa ni wewe au Tunaomba kwa heshima. Unasikia tunaongea. Tunaomba kwa heshima. Kwa heshima sana, madam. Hii Kenya haitaendeshwa namna hiyo. Kwa sababu hakuna vile mpinzani wangu ama mtu ambaye hapendi mama anakuja na sura hiyo, anatumia administration. Wanachukua kiti yangu, nikasema ndio. Wacha nihubiri nini? Umenizuia kuhubiri. Mara hiyo ingine mnasema mkae mema. Na hiyo ni siasa ya 2027. Walifikiria sasa wamenifukuza, wametosheka. Sasa hawataki niweke mkono. Hata nyinyi kubuy sera ya wanasiasa ni mbaya sana. Kwa heshima sana. Even for you, even for you. Those what you said. Even for you. So for today, just allow us because Kwani kuna mtu yote tunaona, kuna mtu tunaona kuna fujo hapa? Si tufanye maombi. Hata ya dakika 10, tufanye maombi twende. Imekatazwa. But it is very wrong. Imekatazwa. Kama siasa inaingia kwa administration, it is very wrong. Madam, tuko hapa ndio tusuluhishe. Na hii mkutano si ya siasa. Hii mkutano ni ya maombi. Murungi na wa MCAs na hao wenye fitina mingi wanasema tusiweke mkutano. Na nyinyi mnakubali tu tusiweke mkutano. Madam Governor, sisi tumekueleza yetu. Kama kuna mtu ataumia, I will take responsibility. Kwa sababu najua hao watu ni wa kanisa, wamekuja kusikiza injili. Sisi tumekuambia vile tumeambiwa, vile tumeamrishwa. Sasa hata kama ni kucancel mkutano, inacanceliwa the same day. Same day yenye inafanyika. Why do you cancel a meeting the same day? Si tumewaandikia barua 7 days ago. Tumeongea na county commissioner 7 days ago. Mna cancel mkutano leo. Na si mkutano ya siasa. Yaani mchukue kiti na hata mkutano sitaweka. Na ni sheria gani mama amevunja? Ni sheria gani imevunjwa? Kwa maana nyinyi ni keepers wa sheria. Tunajua polisi ni watu ambao ni wa kulinda sheria. Ni sheria gani ambayo mama amevunja? Hao hawana shida. Hakuna mtu ako na shida hapa. Agukuria ugwe, ari, agukuria. Ona cia icio kuthingata kana ni uma gwa Kenya. Hata kama, that's why tulikuwa tunakupeleka kando. Because we wanted you to understand. But it is injustice. It is injustice na inaniuma kama mama. Tunataka wewe One good week. Ni kwa nini tumeambiwa, Mbona mkutano? Ni kwa nini mkutano imekatazwa? That's what we want to do. Mimi niko na shida gani mimi? Kukuja kuhubiri ni shida? Mchukue kiti yangu na munizuie kukuja kuhubiri. Kwani makosa yako ndio? Makanisa watu wengine wanafungua. Kuna haki. Si walikuwa wakipeana pesa hapa ili usikuje hapa? Sasa nimekuja na nimekuja kwa amani. Nimekuja kubariki watu wangu. Shida iko wapi? Nimekuja kwa amani. Wewe mtu wa Kenya ke babu? Hakuna. Wewe mtu wa Kenya. Sasa shida iko wapi? Hata kamera angalia. Wena thina? Wena thina? Wena thina? Wena thina? Wĩ sawa? Mama ongea. Sasa shida iko wapi hapa? Mama, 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 mama. Okay. Watu watoke hapa. Watu watoke hapa. Hakuna mkutano. Hakuna mkutano inaruhusiwa hapa. Hakuna. Mnataka kuua mama. Mnataka kuua mama na tear gas mnarusha hapa. Huyu ndiye anataka kuua mama. Mnataka kuua mama. Yaani, mama ana fujo, unamrushia tear gas hapa hapa tu. Hebu angalia. Hebu Ruto, angalia vile askari anafanya. Sisi hatuna fujo. Hawa ndio wanaharibia Ruto serikali. Serikali ya Ruto, hawa ndio wanaharibu askari kama huyu. Sasa mama hajafanya fujo, unamrushia tear gas ya nini? Huyu askari anaweza tu tear gas ya nini? Unapiga mama na tear gas, hana fujo. Unapiga mama tear gas na hana fujo. Mama hana fujo, unampiga tear gas. Hapana. Mnaharibia Ruto. Rais Ruto mnamharibia. Ala, oh, unapiga. Ala. Watuue basi. Killers, tuue basi. Haya, amechukua tear gas ingine. Angalia, hakuna fujo. Hakuna mwananchi ako na fujo. Anafungua tear gas, ndio hiyo. Ndio huyo anafungua tear gas. Na hakuna mtu ako na fujo hapa. Ndio hiyo anafungua kitoa machozi. Na hakuna mtu ako na shida hata kidogo. Ndio hii sasa anafungua. Hakuna mwananchi ako na fujo hapa. Angalia, kiwanja yote iko na amani. Kiwanja yote iko na amani. Lakini huyu askari ameona vyema afungue matear gas zake, aanze kurushia watu tear gas. Jamani, hakuna utu. Hata siku ya Mother's Day. Hakuna, kuna mwenye anaenda tutashika. Mwenye anaenda pande tutashika. Hakuna kwenda huko. Hakuna mtu anaenda. Madam, wacha kuzonga tafadhali. Tumeongea na wewe. Kwa nini hatuelewani? Nataka kujua ni It's cancelled. It has been cancelled. Umeambiwa security team imekuwa Kwa nini? Just get it. Security reasons. Why? Security reasons gani? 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 Kwani hao wanaume ni waoga hadi 2027 wananiogopa mimi? It stands cancelled, madam. It stands cancelled. Sasa akikuzuia, wewe utakuwa gavana 2027. Hii kura hawatazuia. Hii kura hawatazuia. Hii tutaichapa. Huyu Kathuri ataenda nyumbani asubuhi na mapema. Ataenda nyumbani. Kathuri kwani ni nani? Kwani Kathuri ni nani? Na mambo ya tear gas yacho hiyo. Lakini mama atuongeleshe. Mama atuongeleshe sisi wenyewe. Mama atuongeleshe. Kwa uwanja. Mama, uko na ukweli ya kuongea. Yaani Kenya hii, kuna watu wako na haki kuliko wengine. Gachagua wanafanya mkutano, mbona huyu asifanye mkutano? Gachagua hakuna mahali haendi. Happy Mother's Day! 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 Yes. Gachagua si anafanya mikutano. Mbona mama One second. Na mic iri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sisi tunakuja kama kanisa. Tunatangaza mkutano wetu wiki mzima. Yes. Kwa redio, kwa TV zote. Kama Bishop wa Baita Family Fellowship. Na makanisa mengine yote yanatangaza mikutano, wanaenda kuhubiri. Tumefika hapa tukakuta askari wametuzuia. Wanasema ni orders from above. Wamepewa order ya kusimamisha gavana asihubiri. Nataka kutangaza hivi. This is not a banana republic. Kila mtu ako na haki na injili iko na haki ya kuhubiriwa. Ni makosa gani mimi kama kiongozi nimefanya? Wengine wanatembea wakihubiri, wengine wanaweka mikutano, lakini kwa sababu ya siasa ndogo ndogo, siasa ya makateo, siasa ya wasiopenda amani, wanazuia kuweka mkutano hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana wetu walio hapa na hata kina mama, kuna watu wa fujo wako hapa kweli? Kuna watu wanahitaji kupigwa tear gas hapa? Mbona yule askari anaturushia tear gas? Kuna mtu ako na fujo? Sisi ni rioters? Kuna mtu ako na fujo hapa? Tumekuja kwa amani, lakini nakuta askari wanatumia mamlaka yao vibaya. Wanaanza kunipiga tear gas, wanapiga watu wetu tear gas. Na mimi nataka kusema kama Bishop wa Baita Family Fellowship, hii ni dhuluma. Na hii si vizuri. Na hiyo siasa ya Kathuri Murungi, na shida ya shida. Wamechukua kiti yangu nimenyamaza. Sasa wameamua sitatoka nje kuhubiri. Injili iendelee ama isiendelee? Kaende, kaende. Na mimi kama kiongozi sitatishwa na mtu. Hata nikuje na matear gas ya 1000, sitatishwa na mtu. Na leo ni Mother's Day, leo ni Mother's Day. Na leo ni Mother's Day. Nilikuwa nimekuja tuombe na kina mama. Tuombe na vijana wangu. Niombee watoto wangu. Lakini nimezuiliwa na magari, unaona vile imefunga barabara. Ati wamepewa order na politician. Politician akitaka aweke mkutano yake kwake na pahali nyingine. Lakini kuzuia mama mmoja tu, ati wanaume wote wa siasa wanasimama. yetu. Aibu kwao. Injili iendelee, isiendelee? Iendelee, isiendelee? Iendelee, isiendelee? Na kwa sababu wanadai ya kwamba kuna insecurity, na muko hapa watu wangu, kuna amani ama hakuna amani? Ngoja kidogo, ngoja, ngoja. Tunataka kuuliza swali ndio kamera iangalie. Nyamaza. Ngoja. Nataka kuuliza nyinyi, kama mnaona kuna amani, kethira ibukwona kwina thiri, ukiani njara na iguru raia yote matuonane. Hiyo ni amani ama si amani? Ni amani ama si amani? Fujo iko wapi ya kubebewa tear gas? Iko wapi? Kama kuna amani hapa na hakuna watu wanaleta vurugu, inuani mikono, kamera zione na dunia yote ione kuna amani. Hiyo ndio amani iko hapa. Hiyo ndio amani iko hapa. Lakini mnatuzuia kuweka mkutano. Na Rais President Ruto, tulikupatia kura nyingi sana. Hasa mimi kama kiongozi, pamoja na Profesa Kindiki, na hatutaki kupatiwa zawadi aina hii kama kina mama. Wakina mama ni wa kulindwa. Wakina mama ni wa kuambiwa mambo polepole, si wa kubebewa matear gas. It is very unfortunate today. Ati mnaweza kurushia mtu mawe akija umekuja kuhubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwina thiri aja? Akuri antu ba ndua bari aja? Kwi muntu wa ndua uri aja? Kinya abakuga kwina fujo, kwina fujo aja? Sasa mmefunga uwanja. Biblia inasema walipomuua Yesu walidhani injili imeisha, lakini bado itaendelea katika jina la Yesu. Makarena, ongea kwa hiyo gari. Patia Makarena mic. Mother's Day. Mother's Day. Mother's Day. Mother's Day. Mother's Day. Kathuri Mexico. Kathuri Mexico. Sasa unanyang'anya mtu mic kwa nini? Ng'ang'ana na microphone. Hata ukichukua mic tutaongea. Rudisha mic. Sasa hiyo itaendelea. Si weka mic tuende basi. Lazima iendelee. Lazima tutaendelea. Yeah. Ala. Wewe pea mama mic yake. Pea aende. Eh? Hakuna mkutano na mic yake aende. Mkubwa, si umpe mic aende. Mic yenu, mic mimi nitapeana, lakini hakuna mkutano itafanywa hapa. Wape. Wape. Kwa maisha yetu. Leta mic tuende. Kwa sababu kabisa serikali, hii mkutano ni ya amani, ndio iko na walemavu, ndio iko na akina, lakini tunapigwa vita. Na nataka kuambia askari wetu wale wanatumika hapa, hakuna above the law na hakuna sheria imetoka juu. Hata sisi tunajua kuongea na wakubwa, lakini tunataka kuambia deputy president wetu, tunataka kumwambia president, mama ako ndani ya serikali na mnampiga. Wale wako nje ya serikali hamuwapigi. Tunataka kuambia serikali hapa, mama atafanya mkutano na mama atafanya Mother's Day. Hapa. Wewe, wewe, wacha hiyo, wacha fujo. Wacha fujo. Wewe, usiguse hiyo vitu wewe. Hapa Mother's Day. Unataka kuharibu vyombo. Unataka kuharibu vyombo yangu, my friend. Who are you? Unagusa vyombo yangu, wewe kuwa nani? Unataka kuharibu vyombo? Shame on you. Shame on you. Hapa tunalala hapa leo mtuue. Brutality against mothers. This is Mother's Day. Na hii ndio zawadi mnapatia kina mama wa Meru. Brutality against mothers. Mama ana fujo, angalia vile wanafanya mama. Mimi nasema gavana wangu aingie kwa uwanja. Angalia vile askari wanafanyia mama. Askari wanaume. Wanaume kamili ndio wanamharass mama siku ya Mother's Day. Kenya yote ione ijue. Leo tuko Mother's Day, Meru, Igoji, na hapa imekuwa fujo ya askari. Mkutano wa amani, askari ndio wamekuja kuharibu. Tuko ndani ya Igoji, angalia vile wanasukuma mama. Angalia mwanaume, wanaume kusukuma mama. Askari wanaume, askari wanaume wanasukuma mama. Askari wanaume wanasukuma mama. Hey, usiguse mama matiti, wacha kugusa mama matiti wewe. Wacha kugusa mama matiti wewe. Askari mwanaume hafai kugusa mama. Unagusa mama kwa nini? Usiguse mama. Acha kugusa mama. Acha kugusa mama. Ala. Ala, unasukuma mama. Angalia vile anapiga mama. Unasukuma mama. Askari anapiga mama. Askari anapiga mama. Askari anapiga mama. Mama, mama, mama. Mama, ingia kwa uwanja. Mama, ingia kwa uwanja. Atuongelesee na atuokolee. Mapema sana. Mpaka saa 2. Na nikawaona wakifuata. Na kama walimfukuza, wanamuogopea nini kama walimfukuza? Alafu Gachagua anafanya mikutano kila mahali. Na mama leo ni happy Mother's Day, mama asizuiliwe kuongea. Tafadhali. Mama 2027 afadhali gavana. Hakuna. Anajaribu. Wacha mama aongee. Mama. Kathiririrwa Mwathani. Umeenda nini? Peleka gari karibu, peleka gari karibu. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Bwana asifiwe. Tumekuja kama kanisa. Leo ni siku ya Mother's Day. Na nilitangaza mkutano wiki moja iliyopita. Nikamjulisha County Commissioner. Nikaandikia OCS wa Igoji barua. Nikawaambia nitakuja hapa leo kubariki kina mama, kupea kina mama ng'ombe, kupea kina mama vitu, na kubariki wajane na watu wa disability. Ajabu, tumekuta kumefungwa pale. Ati insecurity. Kuna insecurity iko hapa? Nyinyi ni watu wa amani? Nyinyi ni watu wa amani? Kama nyinyi ni watu wa amani, onyesheni kwa mkono, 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 kwa mkono. Baatwi turi antu babiri. Ka kwi mikoro iri aja? Kwi mikoro ya gwitua tear gas aja? Turi antu babiri. Na nontu itutegeri Kenya mzima. Media zote ziko hapa. Sisi ni watu wa amani. Tuonyeshe dunia mzima sisi ni watu wa amani. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Nandi kethira ibarampingire gitine, bandigirie inya kuunjia. Bampinge Igoji. Baragwatanire bonthe bajukie giti giakwa. Biria tukwenda i maendeleo. Tutikwenda askari ba tear gas. Turienda barete maendeleo Igoji. Turia Kawira ndirareta maendeleo. Kwou siasa cia bakathuri na kubanga antu na ma MCA, tumesema ishindwe isishindwe. Ishindwe isishindwe. Kabati, kabati. Na hakuna muoga hapa. Hakuna muoga. Kwa sababu katika nchi hii, kila mtu ako na haki. Hasa mimi bishop niko na haki ya kuhubiri kila mahali. Bora tu nimepeana notice. Na nilipeana notice siku 7. Alafu wakuja waambia ati mama asiweke mkutano, ati huyo mama ako na watu wengi sana, ati akikuja Igoji watu watatoka. Ibakari ba antu betu. Uguo ibwambi. 2027 igakinya. Na tukaba cindo tu. Kabati, kabati. Nataka kupatia ndugu yangu Makarena aongee kwa dakika 1. Happy Mother's Day! Batwi kiria turwamite nakio i mami wetu. Twirwamba na Kawira mwanka acokerue iti kiawe. Batwi uti ndwa ingi twinio na thirikari. Ndwa iria twinio itutegerue iti gietu. Na mbere kathuri Kawira karaya na into. Akanenkanira into. Nawe ni askari utwejerere tear gas. Maikrofoni iyukwa ni askari kwa inya, nontu kari, woni kiria mbomba kuua. Na uti thirikari itumene nkuringe inya ni thimu. Weta muntu ukira na arie mama, mama akarita gwewe, na tutieterete 2022. Mama acokete na kiawe, nontu Achuni atiyite. Ibana bagua mama acokete na kiawe ruyu. Tukathiurunka Meru County, twibera mama acokete na kiawe. Kiria nkwenda kuthiria nkiuga iki, ndirenda kuromba mwana wetu Kithure Kindiki. Ndirenda umwire president wetu, na nataka kuwaambia hii kwa Kiswahili. Sisi hatuna vita ingine na serikali. Ile vita tuko naye ni kiti ya mama irudi kwa mikono yake. Mnakubali kiti ya mama irudi? Mtaogopa mtu yeyote? Kwa hivyo hata wakuja na tear gas, wakuja na nini, kiti ya mama mpaka tutairecover. Na nataka kuwaambia, safari imeanza leo. Hii Meru haitakalika. Waita askari Mombasa, waita askari Marsabit, kwa sababu tutazunguka Meru, juu walidanganya president. Wakadanganya president, wao ndio wako na watu. Nyinyi mko na mama ama mko na wezi? Onyesheni serikali mko na mama. Mko na mama. Mko na mama. Kwa hivyo Ruto ameona mko na nani? Na mimi sitasurrender. Leo hii ni kiti imekwama juu mimi ni driver. Siku hiyo ingine nakuja kama nimebebwa. Nitaanguka na tumbo hapo mbele ya mama mpaka tushinde hii kiti. Na nataka kuambia askari wetu, mkae mbali na mama. Mama amechungwa hata yeye na serikali kwa sababu mkubwa yao anasema hakuna askari ametumwa hapa kupigana na mama. Askari wametumwa wachunge mama, gavana ambaye alichaguliwa. Tuko na mama ambaye amechaguliwa na kura. Ile gavana Mboloko, hiyo gavana Mboloko wanatuletea, aende kwao huko. Eta agathigeria oroina bwa bantu ethingia nau. Asanteni, kama amaboririe. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kila mtu mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Harambee! Harambee! Gavana ni mama. Kila mtu mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Harambee! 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 Sasa hao wanasema ya kwamba nyinyi ni wakora, nyinyi ni wakora. Kuna insecurity hapa? Si nyinyi ni watu wa amani? Mbona tusikubaliwe kuweka mkutano? Hiyo ndio swali namba 1. Wamesema hapa ni wakora tupu. Hapa kuna insecurity. Ukiangalia kila mtu hapa, kila mtu hapa, wamekuwa wakifukuza kina mama kutoka asubuhi, kwa ile pande na kwa hii pande ingine. Wanazuilia kina mama kuingia kwa mkutano. Leo ni Mother's Day. Nilikuja niombe na kina mama. Nibariki kina mama. Nibariki mahasura. Nibariki watoto wangu. Wamefunga barabara pale, wamefunga ingine hapa. Kuna mkora ako hapa kweli? Wanadanganya nani? Nikiwa pale wamenirushia tear gas. Mimi ni rioter, mimi ni mtu wa fujo, wa kurushiwa tear gas. Shetani ashindwe. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Na hawa wakina Kathuri na kina Mbonoko yake na wengine walisema ya kwamba mama akikubaliwa kuweka mikutano, itaonekana ako na umaarufu. Wananiogopa kwa sababu ya kura za 2027. Wanaogopa mama, wangoje kwa debe. Waache uoga, ni mapema. Na hakuna mtu atanizuia kaunti hii ya Meru kutembea. Nitatembea usiku, nitatembea mchana. Hii mkutano nilipeana notice kama vile sheria inasema. One week, wiki moja mzima. Ati leo saa 4 ndio wanasema tusiingie pale. Shetani ashindwe. Ninaomba President wetu William Ruto, maana naona national TVs ziko hapa. Naona TV national ziko hapa. Nataka kuomba Rais wetu William Ruto, sisi kama kina mama tulisimama na wewe. Tukakupigia kura kwa sababu ya sera yako moja, utasimama na kina mama. Lakini leo mimi kama bishop, wale wananipiga tear gas, wanatufukuza kwa uwanja. Tumefanya makosa gani kama kina mama? Nilichukua kiti yangu nikasema ni sawa. Nilipewa kura na wananchi zaidi ya 200,000. Mkachukua na mlango ya nyuma. Ati sasa hata kutoka nje sitatoka. Shetani ashindwe. Na kwa sababu askari na timu yao wamezuia, sisi tutaenda nyumbani, Kathuri Murungi na Makatero akuje aombe hapa kwa hii uwanja. Tungoje wakuje wabariki watu kwa maombi. Tufanye nini? Kuja ndugu yangu, tuambie tufanye nini? Naona Citizen imefika. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Antu begothine bobui, Murungu atunengere mutethia, indi Kathuri untu Murungi, ngugi yawe ni kurita mbeca antu a gutethia nkia, akeja kuburaga. Akuraga antu ndene Meru. Akirwaa na Mamuju. Mamuju niwe ugutethia antu. Ni bwiji akirite antu babaingi ndene ya Meru. Bakwiangana nawe mwanka bamutunya giti kiawe. Akuromba kanya ga kwija aja, kwija kwaraniria na akari begothi, kuromba na ekari begothi, kuromba na ekuru begothi. Indi ngugi yao ni gutumira asikari, na nikio tukuuria president, ategere asikari bawe ndene ya Kenya, batige kuroithia antu baba gutethia antu. Na akethirwa President Ruto na Kindiki, Deputy President, aumite Meru, ni akwenda kura cia 2027. Mwananchi wa kawaida ni athuri. Mwananchi wa kawaida ni athuri. Na tubere ndene Mount Kenya, antu ni bathuri. Hakuna amani iko Mount Kenya. Hakuna amani iko Meru. Na huyu mtu anaitwa Kathuri Murungi, tulikufa na yeye miaka 10. Na tukua nawe miaka 10. Acokire bagwatana na Kiraitu Murungi. Ngugi iria Kiraitu Murungi akandamicite na ya antu ba Meru, au nio Kathuri acokire. Na nio tukuga nda wewe, 2027, thaa 2 cia thaa, ataenda nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Mama tembea Meru usiku na mchana. Batu turere guku, babangite mibango imingi. Bauga bakaithia kinya ngari ciaku mama. Nagwe nontu uri muntu wa Murungu, na ni tugukaritie. Ni project inyingi upandite ndene ya Igoji. Igoro, Kathuri Murungi arabandite antu beja kwaria mindiene. Beja barumana. Mama umwe uraragia o, atikuririkana mama ni athondekete njira igetu. Ekira maiga ndene ya kuma riria mama augaga kuma igita ria Vasco da Gama. Kuma igita ria Vasco da Gama, njira iu itiwona muntu ukumitegera. Thaa iji mama aratigire mbeca inyingi atengete, iria ari mwija gutethia nacio antu, irerirwo maratasine antu betu, irerirwo maratasine, na mbwire u na bwigue, nontu aba cibitari ikwa na igwakwa, ni maratasine na ni antu bakwa itonga bikwewa ma project isainirwa. Na mama tugakua nagwe utuku na muthenya. Abo wona antu bakwingwa aja ni asikari. Kura iji tukaringa utuku na muthenya, na niguo ugakarira giti kia ngavana. Batwi ni twamuite tene turi kuringira kura, tukue MCAs, nontu kiria uringirwe ni kiama. Kwithirwa utina kiama, nikio kiratumire utunywa giti giaku. Kwithirwa utina MCA ndene mbunge, nikio kiratumire utunywa giti giaku. Na atiga tukwire, turithithie ri civic education. Turithiurunka nja kwa nja, tukira ekuru, mama arengirwe kiama na kwaga MCA bakurita ngugi. Na nikio tukuuga uju, 2027, asubuhi na mapema, thaa 2, Kathuri nyumbani, au wengine nyumbani. Mwanka tutonyie antu babega ba ukomboa Miru, nontu Miru ni iratekirwe ni magaidi kairi, na mama arari akumitekura, beumie na mbeca, beumie na kila kitu. Nikio gitumi ukwona kinya askari ja baba batumagirwa igita ria ntongaine. Kiraitu Murungi ejaga na biloko, akijaga gukinyangithia antu ba kawaida. Nikio gitumi ukwona nio bacokete. Riria mama arathiurukaga guku atejaga na askari antu betu, arejaga bukamukethia na njara. Nontu arauga atiri, askari andiki kurita ngugi ewe, mwarimu andiki kurita ngugi ewe, ndaktari andiki kurita ngugi ewe, mwananchi nie arie. Ni mantu betu, kiu nikio giaturia, na nikio giaturia ndene ya Miru, na akethirwa Kiraitu Murungi ni aanire, to Kathuri antu betu. Hao watu wataenda nyumbani mapema. Thank you na mbarikiwe. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Inkwenda gucokeria kairi, kenda antu baria beja nyuma beerewa. Ndokere kuuma rukiri, na tutangazite mucemanio kiumia kionthe. Twauga tucemanie Igoji turombe, tucemanie Igoji mpe ekuru betu ng'ombe, baria batina ng'ombe. Tucemanie Igoji ana betu mandibuti, mbanenkere matiresi. Twatwa kiatho narua kia Mother's Day. Ngikinya aria ndethira askari baingite na gioko, na bangi baingite bakingaga antu kienine. Ndaboria niki bambira kwina insecurity. Ndienda kuburia antu ba Igoji, kuri antu bathiri kana ti bathiri? Bwi bathiri? Oniani media cionthe bwi bathiri, bwi bathiri, bwi bathiri, bwi bathiri, bwi bathiri. Kwina mukora juri aja? Kwina mwamba uri aja? Nimbi tukuurirwa na tear gas? Nimbi tugukundirua tear gas? Kwina amba babaingi ni bagakundua tear gas, na batumirwe askari babaingi. Huko Ndimuru tuko na insecurity. Badala ya kutuma askari kwa mama ambaye ni bishop, tumeni askari Ndimuru pande ile. Ndio kunahitaji askari wengi kama hawa. Acoke monka. Kabati, Kabati. Acoke ri. Mko na mama ama Uria muntu amba kurungama ngari na njukwa. Kila mtu mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Harambee. Ngenda irungama aja uguo. Harambee. Harambee. Kabati, Kabati. Kaende, kaende. Sasa askari wetu, nani mkora hapa? Wenye wamewatuma ndio waongo. Hapa hakuna mkora. Tukubaliwe, tuweke jukwaa, tuendelee na mkutano. Watukubalie, tuweke jukwaa, tuendelee na mkutano. Mzungu, mzungu, uliza askari kama ama tuweke jukwaa ama tuende nyumbani. Maana wameona hakuna mkora ako hapa. Wakisema tuende nyumbani, tutatii. Ngoja waulizwe. Mkubwa wenu aseme tuweke jukwaa ama twende nyumbani. Sitaki watoto wa wenyewe wavunjwavunjwe hapa. Na aria kwina amba batitaga, na aria kwina mikora batitaga, ni antu bakiriritie uju bagatumirwa tear gas. Watuambie. Na huyu mama si wa kutisha tisha vile mnafikiria. Ngoja Timothy, ngoja. Tuambiwe kama tuweke jukwaa ama tuende nyumbani. Arume 90 ni agua, bakwina inuru okorwo mo atikwenda inya eka mucemanio. Waoga hawa. Waoga. Na waambiwa bado mapambano. Ati bariuga antu begochi, abakamatite ibanga, kabejete ndwene. Na Kathuri ageta akaringa thimu na ma MCA jau. Turenda kubera bonthe 2027 no peu. Yote. Tunataka kusikia. Mwangaza usilale. Kawira usilale. Tunangojea ripoti kutoka kwa askari, kwa sababu wako na kiongozi. Ukiwa pale, tuambie tuende nyumbani, tutatii, tutaenda nyumbani. Tuambiwe. Itiaja warie. Tweterete ripoti. Ka twetere ripoti tuigwe buria askari bakuuga. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Kamboria kiuria kimwe antu ba Igoji. Kawira ibamwingire gitine kiawe. Ka bena ugua niki? Niki nontu bena ugua? Turiona Mheshimiwa Gachagua aritembea Kenya yonthe. Nontu ari na haki ja mwana Kenya. Ka Kawira ati na haki ja mwana Kenya? Kawira ako na haki kama mwana Kenya. Na ikethirwa Kawira nakuthurumiwa, abatwe raia wa kawaida. Turiuga atiri, Kawira ibamutunyire giti kiawe tumwete kwa njia ya haki. Na mbere 2027, na munisikize na muweke kwa akili, Kawira kiti yake itarudi kihalali, wapende wasipende. Na ikethira Kathuri no cigua, na arombe giti kia ngavana, wakutane na mama kwa ndebe, ndiye ataona moto. Akwende asikwende? Akwende asikwende? Kwi kanisa ikurigirua kuthithia crusade Meru iji? Igoji. Tunataka kusikia ripoti ya askari ambao wamesema tusiweke jukwaa. Nani amekuja na ripoti? Kuja mzungu utuambie. Simama hapa utuambie. Na tafadhali, tafadhali, hatutaki tear gas. Kuna walemavu hapa. Kuna wamama wazee hapa. Sisi si rioters na sisi si wakora. Sisi ni watu wa kanisa, tusipewe tear gas. Kaende, kaende, kabati, kabati. Ndwa tukarwa mwanka tukinye mwisho. Yes. Bauga batikwenda jukwaa yikirwa na batina sababu. Bauga batina gitumi kabisa na batikwenda yikirwa. Lakini atuge atiri, bagatuchokoza inya twi. Teka twi simple uu. Antu betu, antu betu, nontu bariuga twaika jukwaa bagaturinga tear gas. Mbitikirieni mpane mbije ntuku ingi. Mbitikirieni mpane mbije ntuku ingi. Mbitikirieni mpane mbije ntuku ingi. Ga mpane nkeja ntuku ingi. Watu wangu, ninaomba hivi, maana wamesema tusiweke jukwaa, na tukiweka jukwaa watatupiga na tear gas. Munikubali niende nyumbani, nitakuja siku ingine. Munikubali niende nyumbani, nikuje siku ingine. Nandi nkathithia atia Kawira? Natia nkathithia? Butibere nja indi bagetikiria tugaika jukwaa? Sasa tufanye nini sasa? Kabati, kabati. Kaende, kaende. Na nontu Kathuri ndigua na aria ari gakubanga mikora ija amwe na ma MCA. Abakubanga mikora ija na ngavana uu wao Mbonoko. Kabagutubangira uthuku. Burienda mburagwa kana nture mwoyo? Shaitani ashindwe. Burienda kwira Kathuri Murungi atia? Ni umutongeria athithagia uu? Ni umutongeria athithagia uu? Shaitani ashindwe. Antu betu, Makarina, twende nyumbani, tukuje siku ingine. Indi butibere nja na tibaria. Eteni mubere nja batwitikirie tuike jukwaa. Endeni mubembeleze hawa, bembelezeni hawa ndio hawa. Eteni mubere nja batwike kanya tuike jukwaa. Eteni mubere nja tibaria, endeni. Eteni mubere batwike kanya tuike jukwaa. Kathuri ipeu kana ti peu? Ipeu kana ti peu? Ma MCA jau ipeu kana ti peu? Atongeria bau Katero ipeu kana ti peu? Waende wasiende? Waende wasiende? Mko na mama? Mumeshikilia mama? Waonyeshe kwa mkono waone mumeshikilia mama, wameshikilia mama, wameshikilia mama. Na kwa hayo, watu wangu, kwa sababu nawapenda, tutapanga mkutano siku nyingine. Hata ng'ombe zimefichwa mahali ambazo nilikuwa nimekuja nazo, maana walisema watachinja. Imbithite ng'ombe ciakwa ithatu iria nkwijite nacio, mbitikirieni mbije ntuku ingi, batwaa kanya. Musungu arimbira twite nontu kuri antu bakubangwa aria nyuma. Ibakubangwa. Na antu bakwa bundombere. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu.